Chinsa ni Isato chiabona mugorobo mwancho murigereri na ndembia manasogo chora kugendera kurigereria Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii koko arigania sama yaye Chinsa Isato asenchera ere yobekiranu ekerongo kunyerebona na bakugendera gutubwate asensemere ye website wetra www.ndizitv.or.ke ase website asensemo ya Facebook tonyore wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni gora tubwate wetra Ndizi TV News boigona bogo tweet wetra @Ndizi TV News eri otogendere gusangana ya manke eri ne Everline Osero urito kubwatirana nere kwene kia awikira sense mwe manyerero nigakoro kwa Joshua Auta kabana ntuiko mwerio Nekerabono abaremi bagendrete no buremi bwabo eriyo kuriya Chinchera cyo wekinya nigo egati abaremi korwa sensemo ya Kyogoro yo gotoka sebunge ya Nyaribari chache baboririe serikali ya Dr. William Samuel Ruto yoro murai wensomo chore ko eneke abunankuligereriere mono amangana yo buremi na nenego keya rigori riobwoyo nigo baja kwana asetundbari ya Kyogoro chinga kibono barenge konyora amoyo yecha umurikeito Josephat Amisi no roboti orwa Chinchera yo bwime Rigori rinene ryobwoyo bwekemerigie chae ngati yebitango ebinge byeirere abaremi abange gokwa omoyo gosimeka ekemerie kyo ogie chae engo batekana nabaremi abanyara ko bagokwana imeyo mucho Kyogoro ekere company ya KTDA yale ko bage kwena no bwoyo naba minto bateba tore no basemeri ngarende serikali yeitenya egoso obisi echerigereria abaremi andero bokongwabo erinde tunachirwe ligori obwoyo naende bono amoyo tigari biye nkongsan etogusinywa kana ya pona sino ko ruchiba ne chinke obwoya kabuka kamoneri butatu konto atwari okuboba kuri kemeuke menga bantu kuri kemeuke eria isaine yantu antwanyoro kirende tonyari gasarige igo bwato chandri bwaikere muna bono bwato chandri ma batoleta ira amoya ya bono serikali ra tenga ligo lindiria gocha gotokorera ona marimi abarimi gotoiro obwoyo bosaigo marimi abo boigo nigo batebire no nyobwoyo bwochire mbonyorire mbochikobo kwenekia buna bwanyale ko babugosabukia HIO magiga yembura enyinge genderete ko bagotwa imeyoro gongorwa Gusii tuachira ase konyoro amoyo toire mugundo amoyo ya anyururu kanga twabikira mugundo chajitu chatakaire bonege ntagete toy wa moyo elinzu tukubika mugunde kamburaka gagutwa kana mate sakoligira liga toroleta na kuyaba lemibachirega nabo bali no mogoko manne kyagera echa ya takaire bana botwale gusaba nga taimangana nyore banyorirwe baikire koleto bwoyo twabere na mogo igore bonus eye ko bage kwena no kubatikana na kemerie kyo nigo abaremi abo bayiganirie serikali nyare ko bage kwena kya buna ekerengo ge bonus ke kwena noa ase abaremi nigo konyarete ko bage korengana ase abaremi bonsi imeyanse ya Kenya ikitinde kuchoro ngatikorere singi ni kamisini tutoko lusingi bere ekara to kokora ire no nyai kumiro na go kumutika itire chibesa ono tugetwa Kenya ndimwanja serikali muto tabinge ja ismikire rugura nereri na intwe tosimekero egera to nyora na intwe tutagete na intwe atokona abana nona batuko bona tuatanta nanga abaremi ba Kenya bonsi abagima ne type yecha totabwati eriere kerenga koleta chibesa Gusii nkoroseri kibaroba kale koroseria emiake yonsi pintu na tuamanyire tuana korabana si iteko genda iguru igobono twale kororanga tigatobori serikali yeito nero ya kora balancing nga onyene ne bonus tokuria tokonyora nga bandi tukale kuriera isana banda misini omuremi o Kenya no muremi kitwaga tibo nga baturigereria sameya bonus na bibwata bako Kuripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii retana Josephat Amisi Miyamano Josephat Amisi ase oroboti urure kiranu ekeroch conference au chikanisa che ya Adventista chigendrete koigoro imense ya Kenya nigo chikanisa wetani meronke 5 che ya Adventista kurwa sebunge ya South Mugrango ime county ya Kisii chabere chigo chamo na kuraria bene okunganya kurwa se conference ya South Kenya na oswa se conference ya Nairobi Metropolitan unatokumanyiwa numurikyo ito Mildred Mumanyi
Gwetania chikanisa emeronge 5 chigi Adventista imeyebungia South Mugrango county ya Kisii nigo batiganire benene conference ya South Kenya na gosoa imeya Nairobi Metropolitan Conference. Bono igotuagania gotebia nse yonsiga intwe bono twasoire ase ekeombe na basoma banyasaye bakuru ku Nairobi Cosmopolitan Conference tukire bosio na tuabeire togwetere merinde yeiga tuatemene jinjira chionsi chiogotema ko koreto molembe na kurwari ringane riga lakini kabaraibe kanisa bomire pa abalisi abechikanisa ekyo nigo batebire buna ekyo keirera egekore ekyo nechisegi cyanyale koba ase egekegetambe gati y'abateneri ba South Kenya Conference abo babeire batari koba alibaga elio ogotegerera ebirero byabo intwe n'Abadventista ase chinkoro naende gonde nkeyo kirato change nonya na mangana aba yabakuna gukwana yobo kabara yobo korofi takonyara kobago to change nabo totigarete Abadventista ase chinkoro gukwana nabaliki amangana imeye kanisa ya ikoba ase chikanisa au chekirana ase ogosanga amasabo ase sabato omoteneri bwa balisia Alois Mokono nigo airalibaga na goteba buna kunganya kurwa ase South Kenya Conference teliko banganya kurwa koba as Abadventista wane togo saba abaraibe union nabe conference nabe field batigane naintwe na batige ebikoru biri byabo byogotaka goturubania na gokoro botini ujasi kanisa chaito batige gotumia eserikali gochikorwana n'abashiriki na batige gotikosieka chikanisa chikanisa echiga ni ntutwa amalimaya ni ntutwa ya nyorete tukayagura gose tukayaegwa na inde tukanyara koba tukwagacha chikanisa echiga kende nkeyo babegete ase chikanisa echi nande nabetigate ngane chaito nigo akora na gotebia abateneri bechikanisa ba South Kenya Conference gosika ogochora gwechikanisa ekyo na banyare bagokora egasi yomonene ase okubwaterana ase omulembe igo toko basaba onye bagakora emirimo tokora amaso asomulembe akero tokonya gotayarisha abantu nechikanisa na ebyombe byonsi pi ginko ripotalia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Miamano omurikeito Mildred Momanyi ase orogoti ururu ikirano togotigana nayo nigo murayo mochore bwense Dr. William Samoei Ruto abere gakoria irayo gochigoikerania chira chionsi chiri abere gakubariera aba Kenya gokwana chinga cy'umuyega bwa masabo yo gwakangambia mono hasegeti ye chigosori kya mawa imeye county ya Meru Ruto nigo abakerambuya bamenyi be Chinsemecho ase okumubwatsia elio koira libagalyo borai hasikeri atebabuna abanke nigo batambuganetie korende asobo buibwa nyasaye obeire gakonyora oburai ase aenekia gucha kurobokorera buru bya guchase abananchi. Serikali tuliyounda wakati huo na upinzani waliungana kutupinga. Mawaziri, makatibu, machief, makomishona walikuwa wanatupinga. Opinion poll ilikuwa inatengenezwa ya kutupinga. Kwa sababu mumesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza. Tuko pamoja na viongozi wenu wote ili kuyatimiza yale malengo tulikubaliana pamoja na nyinyi. Na wale mabroka na makatel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha.
Ate oyo boigo bagakuboria abarai bonsi gochamo erio kubwatirana nere gokorera abananchi amagendero nigo boigo abagagoteba buna ekero abeire gosekera ratia niwe gochaka obokoreri bene buno murayo gatano bwense ya Kenya na chekoraria rigori riya riobwoyo anene eriateba buna nigo rigochego keiwa erio gokonya abalimi kwegendereria buya na boigo gokinya esekta yoboremi mense ya Kenya asoboigate namba chikobwatirania erio gokinya uchumi ense ya Kenya. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho. Tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. Nataka niwaombe Wakenya wote tuungane, tushirikiane. Wale tulio na nafasi ya kuendesha serikali tumakinike, na wale ambao watatusaidia kuchangia serikali kutoka upinzani, kwa sababu pia na wao ni viongozi, wafanye hivyo kwa kujitolea na kwa uzalendo, ndio tuweze kwa pamoja kukwamua uchumi wa taifa letu la Kenya, ili tuondoe umaskini na tutafute pesa na mali ili tuweze kujenga taifa letu la Kenya. Abarai bande abarenga somo sangerekano yo gati abo umugavana we county ya Embu Cecil Mbarire omobunke bwebunke ya Kiharu Ndindi Nyoro gati abanda bange nigo bamutoye Ruto na otabuna obeire gagutenense moyabo korwa asama tukamaega asibate una nigo baguchya kumubwatse na boigo kumusira iro kwenekya ngoro barobo koreri borobu ya gucyase abananchi nigo boiga baraya ubate na Dr. William Ruto nere umurayo isaine bwokora abakenya. We have a great leader in William Ruto. He's a great team player. Musidanganywe ati ni sisi tulijiongoza, yeye ndiye alitusukuma. Na alitushika mikono sisi wote, akatusukuma tufanye kazi, tutafute kura, ndio tuweze kushinda hii kampeni. We have a leader, a strong leader, a meticulous leader. A leader who will make the pockets of Kenyans have money in their pockets. A leader who will complete our stored projects. A leader who will lead our economy into the path of growth. And that leader, Your Excellency, is none other than my mentor, His Excellency, William Samoei Ruto. Help us get market for our bananas. Help us get market for our milk. Mwancho muriga ribono musangerekano yoba igo omokonyi o Dr. William Samoei Ruto Rigathi Gachagua no arenge oyobaga kurie ira yo guchako bwatrana na Ruto na baigo goikirania chira chionsi chiri babeire bakubariera aba Kenya asate babuna asobora ibwa yere na Ruto nigo baguchya goikirania onsi ero koreta magendero imeyense ya Kenya totera nayo nigo omugavana we county ya Machakos wa Vinya Ndeti nera tairuna nigo baguchako bwatrana no murayo mochore Dr. William Ruto eriokorwa bokole riborobu yago cyase abananchi yani gaya kwa nacinga kekerana asumusangerekana bwa masabo ase kanisa ya African Inland Church yo kutoka Chinsemo cha Bomani imeye county ya Machakos. Dr. Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya now. And we have to work with him as the president of the Republic of Kenya. Lazima tufanye kazi na yeye. Sisi wote ni wa Kenya. Hakuna mtu ametoka kwa Jupiter ama Mars akakuja wapi hapa. Sisi wote ni wa Kenya. Na tukiwa wa Kenya kama tunapenda nchi yetu lazima tufanye kazi pamoja. Hiyo ilikuwa competition. Na competition ilifanya nini? Iliisha. Mheshimiwa Ruto. Ndio kulikuwa na competition. Nchi imegawanyikana katikati. Ni jukumu lako kuhakikisha umerudisha nchi yote pamoja. Wakenya wote wakae pamoja. Ashikanishe Wakenya tuweze kusonga sisi wote pamoja.
Kwa vinya uba igoba kago kwanira abariki amangana magega yo gukora umusangirekano yo bwa masaboni gaoro kyoke okogechwa kwaye na muno kugikeria obokoreri obube ase serikali ya county ya Machakos na boigo obokurumi obwate bamna bogenderete kwenekiwa yendate ona mbagenderete gukora obotuki kwenekia buna obokoreri mbuchie kurungeiwa ase county yo nigo boigo bagakurege kurege tindi gochiase abakore mirimo obonsi be serikali ya county ya Machakos na otebonde bwense orachi kubwateraniwa na mangana yo bokurumi na boigo taikerania obokoreri bwa ya senchira ebwenerete nigo arachie koru gose kubutwa emirimo na libagaria ekwe wase baria baganetie gokorera umwana nchi emirimo. You're putting county revenues in your pocket. Your days are numbered. Your days are numbered. We are going to make sure that we streamline revenue collection in this county. We are not going to allow anyone to keep on taking from the public. There are so many things that we are going to do. Even human resource audit, we are going to do that. I hear there are people who are collaborating in hospitals. Watu wa gate na patients. Patient na cashier. Patient analipa kama ni 30,000, analipa 10,000 cash. Akilipa 10,000 cash, watu wale wanasimamia ward na wa gate wanaambia patient apote. Na kuambia ukishikwa, ukifanya hivyo, jua unaenda nyumbani. Okobarua kwa mariogo aisaine asenyagitari na boigo ogoichorana kwa barwaire gusabaroire gukora babire korara segetande kemo negati ya makongwari arokanire asenyagitari ya Malindi awase umugavana bwe county umugavana bwe county ya Kilifi Gideon Mungaro abaka okora etaro ya mubasukano goika asenyagitari eyo yento aichanira makongwayo na oteona nachie kwango ya ainganeyo na kweneke buna obokoreri bobwenerete na boigo amarioga isaine abeire ga kwena na uchiase chinyagetari. CT scan, mambo ya vifaa vidogo vidogo ambavyo vinahitajika, mambo ya ICU. Hii hospitali mnajua ni ya zamani sana. Na congestion kwamba vitanda watu wanalala wawili. So nyinyi mtupatie muda kama tulivyoahidi. Nafikiri niliahidi kwamba baada ya siku 100 kila hospitali itakuwa na dawa. Na mmeona Malindi tulilipa pesa kwa KEMSA kama wiki iliyopita na dawa zimeanza kuja hapa, zitaenda mashinani kama tulivyoahidi. Baada ya siku 100 za kwanza kila hospitali itakuwa na dawa. Zile ambazo hakuna tutaanza kuchukua rekodi tuone ni dawa gani hakuna ambazo zinaambiwa hizo specialized medicine kama diabetics na zingine pia zipatikane. Kama haziko KEMSA tutanunua mahali nyingine. Kwa hivyo nataka niwahakikishie tu kwamba tutabadilisha mambo ya hospitali hii Kilifi County. Mimi nipatie wakati. Na magega ya baraya baya gochorwa ni goigatia barai bagenderete goikerania chira chiri babete bakubariera abananchi mubunge Osuna West Peter Masara ni gaikeranirie eira betega kubariera aborokiwa ase school ya secondary ya banyaruka ya Bishop Masaga Uganda ase okobwatoka bus wetera chibesa chia CDF okwana chinga kiechyo ni go Masara teruna na chikobwaterana na barai bande iro kweneke buna aborokiwa babere bakonyora chinga kinyororo asa masomabo ase okobasira kobwatkana nebintu ao ebyo baganetie ase amasomo chinga kecho nigo omorokyo monene ase school eyo Salomo Chieng abaga kogokera egetambukire kyo na wakangambia mono ase nonya nabo aboria baraibande wesokya na gusira chiskuru eryo kokonya aborokiwa kwegenderera bya ase chisemi cyabo. I promised the laboratory for this school, already it is operational. I promised a dormitory, a standard one, we have it. And finally, the issue of the bus. Today, have delivered the bus to this school, fully funded by CDF Suna West constituency. I really want to appreciate our area MP for this occasion, that he has been able to fulfill the promises he had promised. Egati y'abanasiasa korwase county ya Bungoma nigo bachakire wesokya na kworokia eganga yabo yo kuchikurwanire kirogo kyobo senator ase county ya Bungoma magega yomo senator we county yo Moses Masika Wetangula koirari bagali obo speaker goserio bonogeri ase ebunkenene nabono nigo egati y'abaraya babere bawesokya gati yabo wafula wakoli na gotena nigo bachikurwanire kirogo kyo ase babolira bamenyi be county ya Bungoma kubabwati ya eriogo cha kubara. Kwa na kinyang'anyiro cha kumchagua senator mpya wa county ya Bungoma. Na nyinyi mnajua kazi ya senator ni oversight, representation and legislation.
kuhakikisha kwamba you give Caesar what belongs to Caesar and you give God what belongs to God. Tarehe hiyo ikitangazwa, mimi wenu mtoto wenu kutoka area ya Muskoma, mwalimu kitajriba, nitakuwa hapo hapo kwa uwanja huo kuonana na watu mondo humondo kuhakikisha kwamba heshima na hadhi ya watu wa Bungoma na chama cha Ford Kenya chini ya muungano wa Kenya Kwanza ambao naamini kwa bottom up tutaweza kukomboa kiti hicho siku ya kiyama ambayo IEBC itatangaza. Tuko pamoja? Ndio kwa sababu wanasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kanisa langu la Anglikana nitaanza safari na nyinyi, mniweke wakfu. Wale wa macho mabaya wakinitazama wapate kizunguzungu na sisi tusonge mbele. Homobere onyagosira Queen Elizabeth II nigo obago korusiwa ase ensemo ya Balmoral Castle na koirwa wikase ensemo ya Edinburgh ime ya London awase litkoria lero chiribuchi abantu ase ensemo ya Britain baba bawe so kiambarabare n'ekipara eriyo korwa amaskani abo ase omunyango ngoyo nyarabuna onyagosira Queen Elizabeth II nigo arachikweni wa chitariki 19 cy'omutyenyo iga awase litgose ase litkoria Jumamosi Prince Charles III abaga kwaiwa alibaga alioburaye rukoba king ase eurogose ase Chinsa cha United Kingdom. Mancho muliyere ribona narana kwariganiretie ase amayaye Chinsa Isato ase enchera ere yoboikeranu nyarabona una emerobero nigo egendrete yokumutiania Dr. William Samoei Ruto na umurayo gatano ime yense ya Kenya nekerobono abarai au bagendete tayo namba che kumubwatia gosemba chikobwatirana eri okorwa obokoreri ase abananchi chingakie cha abananchi nabo nigo bagendrete kumugania Dr. William Samoei Ruto kwene kiabuna ngo baretrare amagendro mense ya Kenya anenego keya amagori ebintu iriko bakonya kwegendereria ase amagimabo mwancho muri embia mona sogochora kubana nchi goikomeryo bali bonse baba kubwatirana na inche kwene kyabuna mangana wekeire na barabuni gonko bakirangambia muno nyora nabo kogendera gotonyora sensemeri website wetera www.ndizitv.or.ke asumutandao Twitter na bogo tweet wetera @ndizitv_news na bogo tonyora asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bo okogenda gawo online kinabo igo o comment osesensemo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News baigo nabo kogenda orro o subscribe eri togendrego osogendre kobwati ari togo koretera kurwa Ndizi TV nabo obwansu bwo Gusii kukoneria oburigere borobya nabo igo obutko borobya wekaritkoria angyo eritariane Everline Osero oritwa kobwatirana nere kwene kia onsia wikera sensemo imanyererio nigakorokwa Joshua Auta.